Anda sedang mengikuti siaran Taawun Radio, Radio Taawun FM 100.5 MHz. Taawun Radio sedia menemani anda dan anda juga boleh ikuti Taawun TV, TV membina kebaikan dan kedamaian melalui www.taawuntv.com dan anda boleh ikuti rancangan ulangan melalui YouTube dan siaran langsung melalui Facebook Live Taawun TV. Hubungi 073 491 221 dan 081 957 0447. Taawun Radio dan Taawun TV bawah jagaan Masjid Taawun Bangpung. Ada suatu ketika dulu, sebuah memori indah tercipta, melukis sejarah warga desa. รายการนี้เป็นรายการจากสถานีวิทยุตะอาวุน เรดิโอ และตะอาวุน ทีวี สามารถรับชมและรับฟังได้ทุกวัย Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah, tiap-tiap pete hari Ahad, ya, jam pukul 4.30 sehingga pukul 5.30, kita mari jumpa di ruangan Sehari Sekisah, รายการ วันละเรื่อง, insya-Allah dengan saya Dr. Abdullah Al-Usamah. Nah, dalam ruangan ini adalah kita nak royak kisah tentang apa-apa yang Allah Subhanahu Wa Taala mengkisahkan di dalam Al-Quran, di dalam hadis dan insya-Allah kisah di dalam tarikh, ya, yang penting bagi orang Islam tahu tentang ประวัติศาสตร์ ataupun kisah-kisah, supaya nak gunakan di dalam faham Al-Quran dan faham hadis, dan begitu juga boleh tahu ความยิ่งใหญ่ของ Islam dan seterusnya, insya-Allah. Jangan kita lupa tiap-tiap pete hari Ahad, insya-Allah Subhanahu Wa Taala. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Alhamdulillah, alhamdulillah, berjumpa kita di dalam ruangan Satu Hari Satu Kisah, รายการ วันละเรื่อง dengan saya Ustaz Abdullah bin Ismail bin Yusuf bin Talib Al-Usamah. Alhamdulillah, kita masih duk dalam หัวข้อ ataupun maudhu' Palestin. Nah, Palestin lagi dan insya-Allah. Tapi hari ni ialah Palestin semasa belum sedikit, dan semasa Zakaria, semasa Nabi Zakaria, Nabi Yahya dan Nabi Isa, insya-Allah. Seterus kalau ada habis Nabi Isa, kita menghabiskan, tapi kalau tak ada, tak habis gak dah, insya-Allah. Nah. Alhamdulillah, itu adalah maudhu' Palestin kita. Jadi, alhamdulillah, bagi orang Islam, kita kena tahu secara berdetail, dah, secara berdetail bagaimana kisah ataupun bagaimana tarikh Palestin. Jadi, kita ada semua episod semua ataupun semua ตอนที่ 5 dah, hari ni ตอนที่ 5. Kita boleh ย้อนคลิป tengok di stesen Taawun tu ada ตอนที่ 1, ที่ 2, ที่ 3, ที่ 4. Lepas tu hari ni ตอนที่ 5 dah. Kita boleh pergi klik. Jadi kita ambil cak awal dah sebelum pada Palestin jadi nama Palestin lagi dah. Dan seterus hari ni nak masuk semasa Nabi Isa alaihissalam. Nabi Musa tu lepas lama dah. Dah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebelum kita nak masuk kisah, kita mari ทบทวน sikit ataupun kita mari ambil perkara yang kita telah lepas dengan secara สรุป, secara upasan, hok minggu lepas kita telah royak gapo ataupun telah cerita gapo. Satu dah, selepas daripada Nabi Sulaiman tu, Nabi Sulaiman dan Nabi Daud, semua ia ปกครอง. Itu adalah ปกครอง อำนาจสูงสุด di atas Raja Sulaiman. Atau belum pada ia tu ayah ia, anak raja dan Nabi Daud. Dan begitu juga selepas daripada Nabi Daud, jadi dah Nabi Sulaiman. Dan 90 tahun tu adalah orang panggil การปกครอง hok Bani Israel sungguh-sungguh. Selepas pada Nabi Sulaiman mati, maka pecahlah anak-anak Nabi Sulaiman tu, pecah kerajaan Yahudi. Apabila pecah kerajaan Yahudi, maka di situlah buat wi Asyuriyin tu daripada Iraq mari serang Palestin. Ha, mari serang dah. Apabila serang Palestin, iaitu mari perang พิชิต Palestin, maka Palestin itu jatuh di bawah Asyuriyin. Asyuriyin ni orang Iraq dah. Apa orang Iraq. Duk bawah Asyuriyun sudah tu 8 tahun. 8 tahun sudah tu เกิดการปฏิวัติ di Iraq tu. Ha, di Iraq jadi berlaku siasah ubah. Jadi puak no tu, puak Babiliyun. Ha, orang Babilon tu mari ปฏิวัติ, ปฏิวัติ apa tu? ปฏิวัติ puak Asyuriyun. Jadi tukar baka raja. Apabila tukar baka raja, maka โดยปริยาย ataupun jadi seterusnya Palestin jatuh kepada bawah tangan hok puak Babiliyun. Ya. Apabila Palestin duk bawah Babiliyun, maka kadang-kadang dia jadi tak, puak Palestin ataupun puak Yahudi ni, dia tak dak percaya mana lah dengan kerajaan baru hok Iraq tu. Maka ia degil sikit. Apabila degil situ, maka di situlah puak Babiliyun hantar tahan tentera mari, mari ยึด dengan tangan sendiri. Ha, mari ยึด Palestin dan orang panggil ยึด dengan tangan sendiri. Dan di situlah orang Babilon tu ambik orang Yahudi 10,000 orang buat jadi hamba sebab ia jatuh lah, jatuh bawah kerajaan Babilon tu. Maka ia ambik di situlah, ia ambik orang Yahudi semua tu gi kepada Babil, pada เมือง Babil tu, pada negeri Babil. Maka di situlah orang Yahudi jadi hamba situ. Boleh jadi ช่วง hok 10,000 orang ni, Nabi Daniel pun kena masuk dalam tu juga. Dah, Nabi Daniel ni kita ngaji dah kisah ya, kita royak dah ngaji kisah. Ataupun hok straight lagi dah, hok Bukhtanasar, dah dia ambik Nabi Daniel tu. Dia ada di situ ataupun di sini. Dah. Ha, tu. Maka selepas daripada Palestin alah kepada Iraq ataupun alah kepada Babilon tu, maka di situlah orang kerajaan Babil tu แต่งตั้งผู้นำ orang Yahudi. Orang Yahudi nama Zedekiah. Ha, ni, ผู้นำ Zedekiah ni. Maka ia tok Zedekiah tu jadi ผู้นำ orang Yahudi. Zedekiah ni bukanlah orang ตระกูล Yahudi hok jadi raja dan bukanlah ตระกูล nabi. Wak wi jadi orang Yahudi pun jadi tak kena mana lah. Ha, tak kena mana. Duk macam tu seterusnya sehingga puak Yahudi tu jadi rasa degil pula. Ha, แข็งข้อ pula. Rasa, oh, dak, jadi dia kata, Yahudi kata, puak Babilon tu ugamo gapo mari duk mai ครอง kita. Maka puak ia degil sekali lagi. Di situlah raja hakim Babil, hakim เมือง Babil saat itu, nama ia Nabukhtanasar ataupun Bukhtanasar. Dah. Bukhtanasar ni jadi ia panggil, ia ยกทัพ ia lah. Mari di Babil sekali lagi. Ha, saat ni kena dah sekali. Ha, Palestin jadi kena ยึด dah sekali. Apabila lama lepas pada tu, maka Bukhtanasar mari โจมตี atau mari พิชิต Palestin sekali lagi. Tapi kali trip ni bukanlah mudah dak lah. Nah, cuma jadi Bukhtanasar saat ni tu raja Babil saat ni dah. Raja Babil tu likung Palestin. Ha, tak alah. Likung tak alah tu, ha, masa ia likung semua tu setahun setengah. Jadi setahun 2 bulan. Jadi duk itu likung, orang duk dalam Palestin, orang dalam Kudus tu tak boleh buat apa. Dah. Sehingga orang Yahudi ยอม kalah akik tangan, ha, akik darah putih. Dah, akik darah putih. Di situlah Nabukhtanasar, apabila beni kok, ha, dah. Maka dia wak kenak habih bare hok dalam Baitul Maqdis ataupun Kudus hok dulu tu. Mako satu daripado perkaro yang hok Bukhtanasar, rajo Babil wak kenak ataupun meruntuhkan ialah haikal Sulaiman. Ha, haikal ni makno tabut hok Nabi Sulaiman wak tu. Jadi hok ore Yahudi duk kace nok temuh-temuh, hok duk kace duk tebuk lube, ha, di Masjid Aqsa lo ni tu, yo nok bino haikal tu. Ha, tapi haikal maso lo ni ni, dah maso ni tu haikal keno romok oleh, keno dimeruntuhkan oleh Rajo Bukhtanasar. Nah, sebab yo nok wi puok Yahudi ni perik sekali dah. Mako dah, dale riwayat hok Yahudi sendiri yo kato, jadi bare hok duk dale haikal ataupun dale but hok Nabi Sulaiman tu dah. Mako situ hok but Nabi Sulaiman tu dah. Di situlah yo jadi, walaupun but yo so hok besa sekalipun, keno mek, keno cabuk batu tu, cabuk so, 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 so. Bare semuo hok duk dale but hok Yahudi tu, haikal Sulaiman tu ni dah keno mek abih. Dak kiro mejo, puyuk kali semuo tu keno mek abih. Dan keno romok, tak dok kese sikit but. Ha, jadi tak dok kese sikit but dah. Dan begitu jugo, nah, dah. Bukhtanasar ni tu, mek ore Yahudi 40,000 ore, 40, mek, wak jadi ทาส, jadi hambo, jadi เชลยศึก. Dah, bawok gi ko Babilon semulo. Ha, gi di เมือง Babil, di Iraq tu. Ha, di Iraq dah. Mek puok Yahudi dah gi kepado Babilon 40,000 ore. Pah tu ore hok Yahudi hok tokse jadi hambo tu lari pun yo. Lari gi Mesir, banyok jugo lari gi Mesir. Jadi keno jadi hambo 40,000 ore. Pah tu duk nusuk-nusuk dale Palestin tu rama, tak dok rama mano dah, hok tu golonge yang sikit. Jadi hok puok khatib ataupun puok ore, puok ulamo, puok nabi-nabi tu keno bawok gi kepado Babilon abih. Ha, puok ulamo-ulamo yo, puok paderi-paderi yo saat itu keno bawok gi kepado เมือง Babilon abih. Di situlah Bukhtanasar tu, panggil rajo yang besa lah. Bukhtanasar ni ore dang lah. Kalu kito ngaji ประวัติศาสตร์ ni, kito kena lah Bukhtanasar. Bukhtanasar ni. Mako di situ jadi Bukhtanasar ni pokok jadi ปกครอง Palestin. Jadi yo kerajae Palestin duk bawoh dio dan kerajae Syam. Syam ni Syria masuk belako lah. Duk bawoh yo semuo. Dah, duk bawoh yo semuo. Dan seterusnyo, dah. Seketiko itulah, dah. Ha, jadi haikal ni royak, diroyak dale Talmud, dale คัมภีร์ hok ore Yahudi hok cayo sekali ialah Talmud. Ha, cayo, dio beryakin dan cayo kepado Talmud lebih pado Taurat lagi. Dale Taurat dio duk royak apo? Dio royak kato sebab-sebab daripado Yahudi keno wi ore zalim mari duk, mari yo duk ปกครอง yo saat ni sebab doso yang sangat banyok hok ore Yahudi. Ha, dah itu. Dah. 24 tahun lepah pado tu. Dah. Bukhtanasar lepah pado tu di 24 tahun. Jadi ore Yahudi duk dale hino semuo, jadi ทาส. Lo ni tak dok ore doh di Palestin ni, ado puok nusuk sajo, puok nusuk dah. Jadi puok duk nusuk kok tu dah. Tahang ni tahang apo? Tahang hok Babilon semuo mari ปกครอง. Dan ore Yahudi jadi bagi tigo puok. Satu lari kepado Mesir, duo duk di dale Babilon 40,000 ore, dan belum pado ni 10,000 doh, jadi 50 doh. Dan ore hok duk nusuk di Palestin situ. Mako 24 tahun dio di mace tu. Dah. Di situlah di Babilon sendiri dan di Mesir dan begitu jugo di ore ส่วนน้อย hok duk di Palestin, hok duk dekat lagi tu, di situ bermulo tulih Taurat. Taurat dulu belum ado ni dak jadi คัมภีร์ gi, dak serupo Qure kito. Qure kito jadi surat suci maso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buke, maaf. Dihipung ataupun ditulih maso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dihipung pado maso Abu Bakar dan seterusnyo wak wi jadi suci sebuoh tu di maso Uthman radhiyallahu anhu. Tapi Taurat ni makno kato baru mulo ช่วง ni. ช่วง puok iyo tu jadi ทาส gi kepado Babilon 40,000 ore. Maso Bukhtanasar. Ha, dan itu maso mano tu? Maso Bukhtanasar mati. Dale 24 tahun lepah doh tu. Mako di situ doh bermulo, baru mulo apo tu? Mulo nok tulih doh Taurat. Iaitu selepah daripado Nabi Musa tu mati 700 tahun. Dan Taurat mulo di hari tu, sapa seteruh ore Rom belake-belake paka maso tulih jadi satu buoh hok duk ado lo ni, maso lo ni, 400 tahun. Deh, insya-Allah. Apabilo Ore Jew hok rama sekali tu duk di Babil. Nah, apabila duk di Babil tu, maka di sini, nah, di sini Kuros. Nah, Kuros tu, Kuros adalah kerajae Persia. Mari kerajae Persia. Dah, กษัตริย์องค์แรก hok Persia tu, Kuros, yakni Furs Al-Akhminiyah. Rajo Persia gi โจมตีเมือง Babilon. Jadi gi โจมตีเมือง Babilon. Persia ni mari gi โจมตีเมือง Babilon. Pada tahun apa tu? Pada tahun 539 sebelum pada Nabi Isa beranak. Pada Nabi Isa lahir tu, jadi 500 tahun sebelum pada Nabi Isa lahir tu, maka raja Persia, raja ยุคแรก hok Persia tu, mari โจมตี Babil. Nah, wak wi jadi Babil tu jatuh kepada kerajaan Persia. Jadi Palestin sendiri pun duk bawah Persia lah ni. Duk bawah pada Persia lah ni. Dah, di dalam สงคราม apa? สงคราม namanya สงคราม Ubis. Dah. Apabila jadi macam tu, maka Syria, makna, Palestin tu duk bawah Persia. Di situlah kerajaan Persia royak kepada orang Yahudi. Kata kalu nak kelik boleh kelik dah, gi kepada Palestin. Oh, jadi belum pada ni ni, kerajaan hok Bukhtanasar tu, kerajaan Babilon tu dak jong, tak leh. Sebab dia takut puak Yahudi tu ปฏิวัติ pulok. Puak Yahudi tu duk lagi ประท้วง pulok. Maka dia dak boleh kelik. Tapi kerajaan baru, kerajaan Persia. Persia ni puak Iran lah, puak Iran tu, puak Persia, puak sembah api. Maka puak sini ni, puak Persia ni, jadi jong wi Yahudi tu kelik. Kelik kepada Palestin. Perakat juruh lah. Perakat juruh. Masa tu, masa hok ya อนุญาต tu, orang Yahudi duk dalam 100,000 lebih. Dalam satu, duk dano tu, duk di Babilon, duk di เมือง Babil. เมือง Babil tu duk di Iraq. Nah. Maka di situlah apabila perakat dah, puak Persia perakat lah, kata piya nak kelik-kelik lah. Dah, gi di Palestin tu. Maka di situ orang Yahudi dia pakat tak kelik. Sebab di situ ya ada duit, ada kemajuan di Babil, เมือง Babilon ni เป็นเมืองที่มี Masa dulu เป็นเมืองที่โด่งดัง bab ia jadi negeri hok ดัง banyak-banyak sekali, hok lagi panggil masyhur lah. Atau negeri yang comel, negeri yang maju. Maka situ orang Yahudi tu jadi tak sir nak kelik. Jadi tak sir nak kelik. Sebab apa? Jadi dunia seni situ, duit pun ada, keseningan pun ada. Ni adalah perangai orang Yahudi kalau kita kaji. Masalah ni lah kalau kita tengok di Palestin sendiri. Nah, di Palestin, walaupun kerajaan Yahudi, รัฐบาล Jew duk wak umuh wi puak Yahudi dah suruh wak โปรโมชัน tu suruh puak Yahudi mai kelik depan rumah, mai kelik di masuk di Palestin tu. Nah, maka kadang-kadang puak yo tak sir kelik ni. Nah, lebih-lebih lagi Yahudi hok duk pak seni-seni, iaitu serupa dengan Amerika, Rusia dan Swiss. Nah, kalau kita tengok puak Yahudi hok duk negeri luar, hok sungguhnya Yahudi hok duk di Amerika lah ni, banyak pada Yahudi seperti negeri lagi. Seperti negeri Yahudi tu, negeri Palestin lagi. Nah, sebab apa tu? Demo tu seni. Dan Rusia pun ramai puak Yahudi di Rusia, Yahudi di Swiss. Nah, Swiss. Puak orang hok jual dule ha mah. Nah, หาทองคำ Swiss apa tu. Puak Yahudi หาเพชร apa semua tu, puak Yahudi belaka. Nah, Yahudi belaka. Sabit tu kalau di mana ada duit, di mana ada harta, situlah ia nak duk. Ia bukanlah kata, walaupun ia duk royak atau, oh, iaitu Tuhan janji, Nabi Daud janji kata Tuhan wi tanoh ni, tanoh ni kepada orang Yahudi. Tapi sampai piye sungguh, ia tak sir kelik juga. Deh, orang hok kelik tu, dia tak ada jalan ni dah masuk mari di Palestin. Deh. Maka di situ, orang hok kelik daripada ratus-ratus ribu, apabila Persia suruh kelik kepada Palestin, maka orang hok kelik sungguhnya dalam 42,000. Oh, daripada ratus-ratus ribu tu, jadi tinggal sikit hok kelik. Deh. Maka di situlah, kalau kita tengok lah ni, di Iraq tu, duk ada lagi kampung orang Yahudi khah. Dan di Iran pun ada juga. Deh, Iran ada. Deh, orang Yahudi khah untuk orang panggil kampung เมือง orang Yahudi tu. Kalau kita di masuk dalam kampung tu tak tahu kata ko orang Yahudi, kata ko Israel lah. Nah, yo ada kampung tu kampung Yahudi. Iraq apa ada, Iran pun ada. Deh, tu. Maka di sinilah Apabilo fok hok gi kelik tadi. Ha, fok hok kelik tadi. Fok Yahudi 40,000 ore tu gi kelik gi Palestin malah. Apabilo fok yo gi kelik, perkaro yang pertamo hok yo wak ialah wak Ma'bad Sani. Ma'bad Sani tu โบสถ์. Hok yang keduo pulok. Oh, hok ni sekali ni. Hok dulu keno wak kenak doh, hok ไฮกัล Sulaiman tu, yo wak ไฮกัล baru pulok. ไฮกัล baru di namo yo masyhur, dale ประวัติศาสตร์ yo masyhur denge Ma'bad Sani. Ma'bad Sani ni, iaitu โบสถ์ hok yang keduo. Oh, yo wak besa lah doh. Yo wak pak tulo tu, tapi yo wak besa sikit. Yo wak besa tu. Yo wak besa, pah tu yo pujo, puji, pah tu doh, yo ambik semuo mihrab-mihrab dulu tu, yo mari ตกแต่ง. Doh, mari ตกแต่ง doh. Jadi Persia yo takdok wak kenak, takdok hak guno, hak akidoh. Jadi demo nok cayo guno ikut demo, demo nok wak apo wak lah. Ha, doh, jadi yo bebah. Dan seterusnyo, yakni atau ore Persia ni, yo wi okak kepado ore Yahudi. Ha, yo baik doh cak mulo tu doh. Ha, fok Persia ni yo baik nge Yahudi cak mulo doh. Mako di situ yo wi Yahudi tu ปกครองตัวเอง. Ha, yo wi Yahudi tu ปกครอง fok yo diri, tapi buke lah yo wi banyok sangat. Yo wi dale 30 kilometer. Nah, mudoh-mudoh kato mek cak Taning sapa Palah tu. Nah, Taning sapa Palah tu 30 kilometer. Ha, panje taro tu, hok tu tuk เขตปกครอง hok Yahudi sajo. Ha, lain pado tu, tu buke lah. Tapi เขตปกครอง hok Yahudi pun duk bawoh pio, duk bawoh Persia kali gi, buke lah kato bebah dok. Tapi demo nok caro apo, demo nok wak maye, nok apo tu, ha, demo จัดการ diri. Cumo buke lah Kudus semuo, buke lah Palestin semuo. Ha, deh. Dan buke lah di Kudus semuo ni. Cumo setengoh-setengoh deh. Ha, tu. Itu adalah berlaku, deh, berlaku pada tahun 515, deh, 515 sebelum peranakke ataupun sebelum lahir Nabi Isa alaihissalam. Jadi, yo keno bile คริสต์ศักราช, sebelum, panggil ก่อนคริสต์ศักราช deh. Jadi, yo bile bek ni, dunio yo bile bek ni, deh. Duk mace tu, duk dale kak 200 tahun. Oh, jadi teni molek lah deh. Ha, duk 200 tahun, duk ni tu, duk bawoh Persia. Ha, duk bawoh fok semoh api. Oh, Yahudi duk bawoh การปกครอง hok ore semoh api fok Persia kali gi. Deh. Sehinggo sapa tahun, deh, tahun apo? 332. Ha, 332 ni. Mako di situ ado, deh, จอมกษัตริย์, deh, จอมกษัตริย์ กรีกโบราณ. Jadi Greek ni fok Greek, fok Greek ni fok เมือง Greek tu lah deh. เมือง Greek tu. Pah tu deh, fok Greek ni, จอมกษัตริย์ yo deh. Ni ore panggil แห่งอาณาจักร Makedonia, Makedonia deh, Makedonia tu deh. Di กษัตริย์ tu, rajo tu namonyo deh, bahaso Arab panggil Iskandar Al-Makduni ataupun Al-Iskandar Al-Akbar. Tapi bahaso Siye panggil Alexander มหาราช. Nah, Alexander มหาราช. Jadi Alexander มหาราช tu ado บทบาท maso ni pado tahun 332 sebelum pado nok wan lahir Nabi Isa alaihissalam. Mako gapo dio tu, Alexander ni, deh, Alexander มหาราช tu yo mari พิชิต เมือง Palestin ni tu. พิชิต เมือง Palestin. Jadi kito tengok sikit Alexander มหาราช ni, jadi banyok ulamo Isle dio kato Alexander ni kalu kito tengok ประวัติ yo, pah tu mari ukur nge Zulkarnain ni supo nge ore tulo. Jadi yo kato, deh, Zulkarnain nge Alexander มหาราช tu, ulamo Isle tu, yo kato banyok jugo yo rajih kato ore tulo iaitu Alexander มหาราช denge apo tu, denge Zulkarnain. Wallahu a'lam lah mace mano tu deh. Cumo yo tengok muqaranah kato, yo gi พิชิต lagu no, yo tengok, yo banding tengok deh. Mako di situ Alexander pun mari buleh. Yo rehlah yo sebeloh ni apo ni? Sebeloh ทางภาคตะวันออก, ภาคตะวันออก. Jadi yo พิชิต semuo lah. Jadi yo buleh ปกครอง semuo lah tu. ปกครอง apo tu? Palestin, Syam, fok Syria, apo tu deh. Pah tu Iraq, Iran, gi sehinggo sapa India. Dan begitu jugo buleh พิชิต Mesir. Ha, Mesir buleh gak yo gak deh. Ha, sabit tu buleh jadi satu เมือง daripado Mesir deh. Ha, เมือง Iskandaria deh. Ha, tu. Deh, buleh jadi namo tu sebab yo gi ยึด Mesir jugo. Deh. Lepah pado tu, deh, lepah pado tu dale tahun 323, nah, 323 tu, maka di situlah raja, dah, raja Iskandariah ni tu, maka dia mati. Mati di เมือง Syam dah. Mati di Iraq. Maka di เมือง Babil. Maka raja, apabila raja mati, dah, maka Palestin tu duk bawah kerajaan Greek juga. Kerajaan Greek. Maka kerajaan Greek tu, dah, bahasa Arab panggil Igrik, dah. Kita panggil Greek, dah. Bahasa Siye Greek, dah. Maka di situlah kerajaan Palestin tu duk bawah Greek lagi lah, kerajaan Greek sana itu. Sehingga sapa tahun 107. 100 tahun belum pada Nabi Isa lahir tu. Jadi puak Greek tu dia pecah dah. Lepas pada Iskandar mati tu, dah, wafat tu dah. Maka ia puak ชาว Greek saat itu ia pecah jadi banyak puak pula. Satu daripada puak Greek hok ปกครอง tu ialah As-Salukiyah. Jadi As-Salukiyah ni, jadi ia gi ปกครอง sebelah lek ทางทิศใต้ของ Palestin. Ha, deh. Satu daripadanya Petra tu. Ha, Petra di Jordan tu. Dan Jordan pun semua tu ia gi ปกครอง. Jadi Palestin pun ia ปกครอง beh. Ha, jadi puak ni. Puak Greek juga, tapi Greek panggil satu puak, เผ่า hok Greek ni, iaitu As-Sulukiyah. Maka di situlah As-Sulukiyah ni, jadi puak ia ni nak แบ่ง sikit di atas Yahudi. Ha, ia nak แบ่ง dah. Jadi macam mana ia wak tubik kod, ia wak tubik kod เงื่อนไข dah kata. Ha, demo nak duk sini boleh, nak duk Palestin boleh kata. Tapi demo kena tukar Tuhan. Ha, ni mari hal agama lah. Jadi As-Sulukiyah ni jadi ia wi orang Yahudi ni tukar daripada sembah Allah Subhanahu Wa Taala dah. Tukar daripada sembah Allah. Jadi Allah di Yahudi dia dak panggil Allah, dia dak pakai nama Allah. Dia pakai nama Yahweh, bahasa Arab panggil Yahweh atau Yahowa. Ha, Yahowa. Neh, ha, apa panggil พระ Yahowa. Nah, yang panggil Yahudi. Iaitu Allah kita dah lah. Tapi masa As-Sulukiyah ni, masa puak Greek ni, maka Greek dok jong. Greek kata, kalau demo nak duk di Palestin ni dah, demo kena tukar Tuhan. Tukar Tuhan nama apa tu? Ha, tukar Tuhan jadi nama Zeus. Zeus ni bahasa Arab. Nah, bahasa Siye panggil Sus, พระเจ้า Sus. Ha, biasa dengar พระเจ้า Sus dah bagi, kalau kita gi tengok ประวัติศาสตร์ hok Greek โบราณ tu, hok Greek โบราณ tu dah. Maka dia ada satu Tuhan yo, Sus. Sus ni adalah Tuhan segala Tuhan yo. Jadi bapok segala Tuhan ni ialah Sus. Sus ni orang panggil wak kilak, wak apa tu di segi yo dah. Adalah. Ha, jadi Sus ni orang panggil bapok segala Tuhan. Ha, Tuhan apa tu? Tuhan di bukit Olympia. Ha, Olympus. Ha, Olympus tu jadi bukit Tuhan yo tu, jadi Tuhan banyak yo. Ha, Tuhan puak Greek ni banyak. Tapi hok yo บังคับ suruh sembah ialah Sus ni tu. Ha, Sus ni. Pah Yahudi nak wak guna. Yahudi bagi pada dua, setengah jong. Ha, ni atau perangai Yahudi dah. Yahudi ya jong dulu dah. Kalau demo nak suruh apa-apa pun ya jong dulu. Dah. Maka di sini Yahudi bagi pada dua. Satu puak jong turut Greek sana tu. Jadi orang panggil Yahudi Al-Ighriqiyah. Yahudi Greek. Ha, Yahudi Greek ni dia jong sembah Sus sana tu. Jadi tukar ugamo yo jadi ugamo Yahudi, tapi bek sembah Sus tu. Ha, sembah Tuhan Sus tu sana. Dah. Tapi ada sepuak lagi, sepuak lagi tu Yahudi, orang panggil Yahudi hok lari tokse belah. Demo tokse wi duk, kita lari dulu daripada Palestin ni. Lari tubik puak yo ni, dah, ผู้นำ yo tu Yahuza Al-Makabi. Yahuza Makabi ni adalah ผู้นำ yo ni, wak lari puak hok percaya Yahudi asal tu, dah. Yahudi asal tu lari daripada Palestin. Oh, lari pulak dah, dah. Lari tubik pulak. Yahudi duk dak sini dak, cak ramai dulu dah, dah, kira ni. Kena tu kena ni banyak perkara juga. Dah. Maka apabila puak ni, puak Yahudi, orang panggil Yahudi Al-Makabiyin. Bahasa Arab panggil Yahudi puak Al-Makabiyin. Puak ni dak jong turut kerajaan Greek. Kerajae Greek. Mako yo lari tubek. Lari tubek. Jadi puok Yahudi hok duk dale Palestin lo ni, daripado puok Yahudi hok turuk Greek sak ni tu. Jadi uboh akidoh, neh. Cayo Tuhe, neh. Buleh jadi yo cayo Allah tek, tapi yo keno cayo ngan Zeus pulok so lagi tu. Tuhe so lagi, tuhe baru. Mako situlah tuka abih ugamo. Tuka, tamboh khurafat, tamboh kekufure. Taurat Injil tu dak tahu lah mace mano tu. Jadi ugamo yo dituka, yo diuboh lah sikik. Puok hok dak uboh, hok puok lari tubek tu tadi. Puok lari tubek tu deh. Mako puok hok lari tubek tu, apobilo Palestin tu duk bawoh tange demo lain tu, deh. Mako yo ต่อต้าน tu, yo lawe, lawe lok luar, pere lah. Jadi pere jugolah, jadi ทำสงคราม jugolah. Deh, yo ado musuh di antaro puok kerajae Greek, hok As-Saluqiyin denge puok Yahudi, นำโดย Yahuza Al-Makabi. Yahuza Al-Makabi. Lawe beni tek aloh tek, beni tek aloh tek. Oh, neh. Duk mace tu setahun. Setahun ataupun setahun lebih. 2-3 tahun deh. Mako sapa tahun 165 belum pado Nabi Isa lahir tu, mako kerajae tengoh, hok Greek nu, di Greek nu mari ata surak mari. Ata surak mari kato, pade doh wak kenak ko ore Yahudi. Wi bebah pado dio. Wi bebah Yahudi, yo nok cayo, yo kiro ni nok ibadat lagu mano ikut yo lah. Ikut yo, ore Yahudi tu. Deh. Mako sesedok pado ko yo lah. Wi yo masuk, kalu yo nok masuk Palestin, wi masuk. Mako pado setahun lepah pado tu, diizin puok Yahudi Al-Makabi hok duk nete puok Greek sak ni tu, deh, masuk dale Kudus sak ni tu, dale Palestin. Jadi apobilo yo buleh masuk, puok รัฐบาล Greek tu, kerajae Greek suruh yo masuk tu deh. Mako yo masuk denge sega. Oh, yo masuk denge sega. Yo masuk Kudus tu yo cucuh lilin. Cucuh lilin yo. Ore panggil di sisi puok yo tu ore panggil rayo puok yo tu. Rayo apo tu? Rayo Aidun Anwar. Ore panggil, bahaso sini panggil เทศกาลแห่งแสง. Deh. Makno kato hari rayo cahyo. Mace mano tu? Kalu kito tengok สัญลักษณ์ hok Yahudi satu karo daripado bite hok หกแฉก, bite hok ni bucu ataupun bite David hok limo bucu tu, satu karo lagi hok jadi สัญลักษณ์ ore Yahudi, yo tahu lalu doh kato, oh, ado สัญลักษณ์ rumoh mano hok bek ni ni, ore Yahudi. Iaitu สัญลักษณ์ ni, สัญลักษณ์ lilin. Lilin hok ado cabe banyok tu. Lilin cabe banyok deh. Jadi yo serupo nge lilin ni. Lilin jadi bek ni. Lilin, tapi lilin so tu, yo banyok cabe. Jadi dale, yo pak lape cabe, lepah tu tengoh so lagi, jadi semile cabe. Jadi lilin tu lah yo cucuh tukoh masuk ni. Yo cucuh tukoh masuk. Ore Siye yo pehe kato, yo hurai kato deh, iaitu untuk รำลึก, buleh puok yo buleh kelik kepado Yerusalem sano tu. Puok yo kelik. Dan selepah pado tu, yo buleh duk masuk ibadat dale Haikal Sani sano tu, ataupun ma'bad dale buk yang keduo sano tu. Oh, puok yo sega, sega, sega deh. Yo ฉลอง puok yo. Yo ฉลอง denge masuk. Sehinggo lo ni tu ado lagi. พิธีกรรม ni iaitu พิธีกรรม masuk. Deh. Masuk, deh, masuk dale เมือง Kudus tu denge cucuh lilin, cucuh apo tu, yo nok tunjuk kato puok yo tu sega, suko hati buleh masuk kepado Kudus. Namo bahaso dio, bahaso Yahudi yo panggil Hanuka. Deh, Hanuka ni. Jadi Hanuka ni เป็นพิธีกรรม hok yo lah. Deh. Tu. Jadi apobilo yo buleh masuk, jadi duo puok doh lah. Jadi hok Yahudi Greek so, Yahudi hok lari tubek tu so. Jadi lo ni duk dale Palestin, duo Yahudi ni. Semuo duo Yahudi ni duk bawoh Greek semuo tu, duk bawoh Greek semuo. Jadi Greek suruh yo bayar jizyah. Bayar jizyah ni yo serupo nge bayar ภาษี lah wi kok Greek tu. Tiap-tiap tahun keno bayar lah kok pado Greek tu. Buke lah duk seni, duk seni kok dak deh. Mako di situlah, selepah pado tu, Greek sakni tu, Greek tu, pado tahun 143 sebelum pado nok lahir, mako Greek tu Mek tok ผู้นำ U baru. Ha, napok U duk molek sikik tu masuk tu, takdok นาแต apo tu. Mako yo แต่งตั้ง ผู้นำ baru, iaitu namonyo Simun, namo Simun. Deh, Simun tu dan wi mulo-mulo wi atas jizyah lah, wi Simun jadi rajo hok U. Nah, rajo di Simun ni takdok bekale daripado bako hok U, hok dio jadi bako rajo dok lah, ore tamada tu. Mako di situlah Simun tu pun atas jizyah, ha, atas ภาษี dan kebenaran kepado Krik tu. Tapi สุดท้าย tu, mako yo suruh tukar daripado atas tu wak jadi เหรียญ dan wi labo. เหรียญ tu makno tu duit, wak duit sendiri, Yahudi wak duit sendiri deh. Ha, wak duit sendiri, lepah tu atas kepado Krik tek. Ha, deh. Lepah pado tu tahun 70 ni. Oh, ni kho masuk lah ni. Tahun 70 ni, sebelum pado lahir Nabi Isa tu, mako di situ U tu kho ขยาย luah sikik. Daripado hok yo tu duk bawoh Krik tu, yo jadi yo ปกครอง hok bek dulu yo. Ni yo kho ขยายอาณาเขต yo luah sehinggo sapa kok lauk. Ha, sapa kok lauk, sapa kok Gaza betul dah. Sapa kok Akka betul. Ni hok kok lauk, sebeloh lauk ni, sebeloh lauk Bahrul Abyad dah. Ha, tu. Mako di situ yo ขยายอาณาเขต. Sehinggo sapa tahun 63. Sapa tahun 63 ni. Mako di situ ore Roman. Ore Roman ni pado asal daripado Itali lah dah. Ore Roman gi โจมตี Greek. Oh. Gi โจมตี Greek. Ha, ni belum pado Nabi Isa nok anok 63 tahun. Mako di situlah ore Roman gi โจมตี Greek. Ha, โจมตี Greek sudoh tu, mako Greek aloh. Apabilo Greek aloh, Roman tu mari sere abih. Ore hok duk biaso duk bawoh, ore hok duk biaso duk bawoh Greek semuo tu jatuh kepado puok Roman doh. Ha, jatuh kepado puok Roman. Mako di situ masuk jugok Palestin. Ha, Palestin dan ore Yahudi jatuh di bawoh kerajae hok Roman pulok doh. Deh. Ha, jadi Greek dan Syam, jadi Syam nge Palestin jadi masuk bedo doh. Lepah tu apabilo kerajae Roman saat ni tu, kerajae Itali, kerajae Roman tu mari sere Palestin pulok. Di situ yo kato pade doh, cukup doh. Puok Palestin deh, tok leh jadi kerajae doh. Ha, semuo keno duk bawoh Roman semuo, jange jadi kerajae. Napok dok? Jange jadi kerajae. Hok dulu, hok duk beso สัญญา dulu, hok duk beso apo denge สัญญา denge Greek belako dulu tu, mako bata abih. Oh, deh mulo ni duk bawoh piyo ni? Oh, duk bawoh kerajae Roman ni. Oh, Roman deh. Mako di situlah kerajae Roman pun, walaupun yo dak wi kerajae, tapi yo tok rajo deh. Rajo sore. Dan itu tahun apo? 20 tahun lepah doh tu, yo tok, iaitu tahun 40 belum pado beranak Nabi Isa, yo tok sore rajo namonyo Herodes. Herodus. Mako Herodus ni bukelah daripado Yahudi Al-Makabi saat ni. Buke daripado situ. Wak wi jadi puok Yahudi dak keno pulok doh. Ha, Herodus ni, yo supoh setio nok taat kepado Roman. Ha, jadi bekan sikik Herodus ni. Jadi yo wak semuo, semuo yo wak อิสระ, yo wak ha maslahah semuo tu kelik kepado Roman. Jadi ore Yahudi tok keno pulok doh, ore Yahudi. Ha, deh. Doh yo bukelah daripado bako rajo yo, bukelah daripado bako nabi yo, yo dak keno deh. Mako di situlah Herodus tu keno ต่อต้าน di ore Yahudi. Tapi Herodus yo cedik. Herodus ni yo cedik. ต่อต้าน saro mano sangak deh. Herodus ni yo jelah apabilo Yahudi ต่อต้าน tu yo wak หัยกัล wi jadi kho luah. Yo wak โบสถ์, wak โบสถ์ wi molek. Wi งบประมาณ โบสถ์ wak wi molek, wak wi kho luah apo tu. Sehinggo Yahudi tu takdok ต่อต้าน yo. Nah. Duk mace tu, mace tu deh. Jadi tengoh-tengoh tu, Palestin ni duk tengoh-tengoh di antaro kerajae gedo hok duo puok. Jadi sebeloh lek ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันตก ni, beloh lek jatuh ni, puok Roman duk ปกครอง. Lepah tu sebeloh lek ทางทิศตะวันออก, sebeloh lek naik ni, puok Persia. Jadi Palestin duk tengoh-tengoh. Jadi duk bubuk. Palestin, Urdun, Syria tu demo duk bubuk sokmo. Ha, jadi supo nga upe demo lah. Jadi kerajae mano-mano pakak nok turung di atah Palestin. Mako di situ, deh. Kade-kade Persia ปกครอง tek, kade-kade Roman ปกครอง tek. Tapi la ni duk bawoh Roman lah deh. Duk bawoh Roman. Iaitu duk bawoh rajo Herodus. Ha, rajo Herodus. Nah, Herodus ni hok ore Yahudi lah deh. Pado tahun 15 belum pado Nabi Isa beranak ni tu, mako di situlah lahirlah seore perempuan yang mulia di atah dunia, ialah Siti Maryam. Mok lah, dale อนาคต tu jadi mok kepado Nabi Isa alaihissalam. Mako di situ Siti Maryam lahir. Siti Maryam lahir ni, mako ore jurucaro Siti Maryam ialah Nabi Zakaria. Ha, jadi maso Herodus lah ni. Herodus tu, rajo Herodus hok Yahudi. Deh. Mako Zakaria duk pero lah. Jadi yo terbiah, yo pero Maryam ni, Siti Maryam ni duk dale sejik, ore jurukhidmat. Jadi kalu kito tengok kisoh keberanakke Maryam, nazar Zakaria dan seterusnyo deh. Kisoh dale surah Al Imran dan seterusnyo. Mako didapati lah, ni kito ake nok royak sekali lagi deh. Kito nok cerito hal Nabi Zakaria, Nabi Yahya dan Nabi Isa secaro suku hok yo. Tapi hok ni kito nok สรุป hal Nabi jugo, tapi Nabi duk dale Palestin mace mano deh. Mako di situ Siti Maryam beranok lahir mari. Mako Nabi Zakaria tu, deh, Nabi Zakaria tu, mako caro lah Maryam ni. Caro dan อบรม yo tu, tepak hok duk caro, tepak hok duk terbiah ialah di Kudus ni, di Palestin. Ha, di Palestin deh. Mako Palestin tikoh tu duk bawoh Herodus lah. Ha, di bawoh Herodus tu ni deh. Herodus tu duk bawoh Roman sekali lagi. Deh. Ha, tu. Mako di situ, kalu kito tengok ประวัติศาสตร์ ni, mako jadi ore Yahudi tu tok putuh lah nabi, nabi doh sokmo ni nabi ni. Di la ni ni Nabi Zakaria. Pero mok Nabi Isa iaitu Maryam. Sehinggo 4 tahun. 4 tahun belum pado Nabi Isa nok beranok. Makno kato Siti Maryam tu duk jadi mudo doh. Ha, jadi mudo doh deh. Jadi perempuan yang mudo doh lah, ko jadi syababah doh deh. Mako setengoh riwayat royak tu Herodus tu mati. Herodus mati tu, mako di situlah kerajae hok Herodus jatuh di bawoh anok yo, duo tigo ore, tigo ore. Jadi pecoh pulok. Yahudi sendiri jadi pecoh. Nah, setengoh riwayat royak tu Herodus dok mati li. Ha, jadi Nabi Yahya, Nabi Zakaria tu mati semaso Herodus lagi. Tapi hok la ni ni, hok kisoh la ni ni, iaitu 4 tahun belum pado Nabi Isa lahir tu, mako Herodus ni tu mati. Mako kerajae Yahudi duk bawoh anok yo, tigo ore. Jadi pecoh beloh lah deh, puok Yahudi tu. Selepah pado tu 4 tahun, makno kato hari daripado bile daripado Herodus mati, sehinggo 4 tahun lepah pado tu, mako lahirlah Nabi Isa alaihissalam. Teko budok-budok tok jadi nabi gi lah deh. Ha, Nabi Isa tu jadi lahir. Belum pado Nabi Isa lahir tu, 3 bule belum pado ni ni, seore nabi lahir jugo seore lagi, iaitu anok kepado Nabi Zakaria sakni, iaitu Nabi Yahya. Ha, Yahya anok Zakaria lahir sebelum Nabi Isa nok lahir sakni tu, deh, belum 3 bule. Jadi tahun tulo lah anok tu. Ha, 3 bule. Jadi duo ore tu duk anok warih waroh tu. Nabi Zakaria dan Nabi, buke, maaf. Nabi Yahya anok Zakaria dan Nabi Isa anok Maryam. Ha, Maryam tu pun jadi warih waroh semuo lah puok yo tu deh, puok nabi tu. Jadi kalu kito kiro Nabi Yahya ni, oh, apabilo Nabi Yahya beranok deh, Nabi Yahya ni dipujo, dipuji ore Yahudi. Oh, ore Yahudi pakak sokong. Masya Allah, Yahya ni adolah anok nabi deh. Yo dok supo nge Nabi Isa. Nabi Isa beranok mari lepah pado tu deh, puok Yahudi ไม่ยอมรับ, puok Yahudi dok ngaku. Hai, demo anok pok dok ni. Mudoh-mudoh kato tu deh. Sebab yo tuduh. Ore Yahudi yo tuduh kepado Siti Maryam, yo kato Siti Maryam ni yo zina ni. Mano pok takdok. Isa ni, Isa pok takdok ni. Makno kato Maryam zina ni. Ha, ya dio tuduh mace tu doh. Ha, doh. Nauzubillah min zalik. Kito tahu doh. Ya, itu Tuhe ata roh mari masuk dale perut Siti Maryam. Tapi ore Yahudi yo yakin mak tu, sebab yo tok napok zahir nge mato, yo kato takdok pok ni. Jadi Nabi Isa di segi ore Yahudi, jadi sepupu mudo, anok zina lah deh. Tapi Nabi Yahya anok molek, ha, deh. Tapi Zakaria tekoh tu tuo doh. Tuo bena doh lah tekoh buleh Yahya tu. Nabi Yahya tu apabilo yo wanok sudoh, apabilo yo wanok jadi tu deh. Dinamokan yo keno celuk. Nabi Zakaria ambik Nabi Yahya ni gi celuk dale air. Ore panggil gapo tu? Ore panggil, sabit tu ore panggil yo Yahya ataupun Yuhanna Al-Ma'midan. Ha, Yuhanna Al-Ma'midan. Ma'midan ni makno apo? Ma'midan ni keno celuk dale air. Jadi bahaso Sie yo panggil, bahaso Arab panggil ta'mid. Deh. Bahaso Sie yo panggil baptisma. Ha, baptisma ni daripado bahaso Greek lah. Daripado bahaso Greek. Baptisma ni, sehinggo kalimoh baptisma ni satu daripado sepuok Kristian semaso lepah pado ni, lepah pado kisoh kito duk royak ni. Deh. Mako Nabi Yahya ni, deh, dipuji oleh Yahudi dan namo yo selagi namo yo Yuhanna. Ha, Yuhanna. Bahaso Sie yo panggil John. Ha, John. Ha. Jadi John tu Yuhanna lah deh. Ha, Yuhanna. Nabi Yahya tu, kalu namo John tu namo Nabi Yuhanna tu ataupun Nabi John tu ialah namo Nabi Yahya. Nah, Nabi Yahya. Jadi demo puji lah, demo puji lah sebab anok Nabi ni. Tapi Nabi Isa, ha, Nabi Isa demo, apabilo Nabi Isa besar, Nabi Isa dakwah tu, deh. Demo kato Nabi Isa tu ialah sihir pun sihir. Oh, deh. Sebab Nabi Isa yo mukjizat banyok gak tu. Nabi Isa mukjizat banyok deh. Tapi puok Yahudi kato, oh, demo ni sihir. Serupo nge ore puok Quraisy kato kat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sihir bek tu, sihir bek ni. Deh, gilo tek gilo. Supo yo. Nabi-nabi keno nok supo yo deh. Mako di situ, deh, puok Bani Israel lawe. Tok nge Nabi Isa. Jadi dak cayo Nabi Isa, demo ikut demo lah. Demo nok royak apo demo, kito dak cayo. Kito cayo kepado Nabi Zakaria dan Nabi Yahya. Ha, yo duk puji duo tu deh. Tapi Nabi Isa dak. Padahal Nabi Isa sendiri pun Tuhe hantar kepado Bani Israel. Jadi maso tu, maso tigo ore nabi mari kepado Bani Israel. Selepah Nabi Isa umur 6 tahun, deh, jadi belum pado nok dakwah ni, deh, umur 6 tahun tu. Jadi sungguh Roman tu sakni maso gere lah deh. Sebab Rajo Ayu sakni tu duk bawoh anok yo, duk bawoh anok hok Herodos sakni tu, raso dak jadi. Mako kerajae Roman yuk sendiri. Ha, yuk neh. Setengoh kato Herodos duk lagi ni. Tapi hok ni kito kiro riwayat hok so lagi. Mako Roman ยึดอำนาจ sendiri. Kato lah lepah ado ni puok Yahudi duk bawoh yo seteruh ado dah. Ha, toksoh duk ado lah. Ha, rajo-rajo Yahudi dak, rajo Yahudi toksoh. Ha, duk bawoh ku diri. Ha, dah. Mako di situlah Roman tu ปกครอง ore Yahudi dan ปกครอง Palestin โดยตรง lalu doh, hari lalu โดยตรง dah. Sehinggo พ.ศ. dah, พ.ศ. คริสต์ศักราช 26, iaitu umur Nabi Isa tu umur 26 tahun. Dah. ผู้นำ Greek sakni tu, dah, mari ata ore Greek lah, ata ore Greek ผู้นำ baru pulok. Nah, yo banyok ผู้นำ di sini nah. Ha, insya-Allah kito jadi ประวัติศาสตร์ sikit. Dah, ha, ประวัติศาสตร์ denga sedap-sedap, lepah tu denga ประวัติศาสตร์ tek. Dah. Mako ore Greek, kerajae Greek hok ศูนย์กลาง tu, ata mari. Namo yo Bartilimus. Oh, sedap namo yo dah. Bartilimus. Ha, dah. Bartilimus bahaso Sie yo panggil Ptolemy ataupun Ptolemaeus. Dah. Jadi Bartilimus ni, jadi yo mari ปกครอง ni dah. Yo pelik sikit. Ha, yo Bartilimus ni yo bek สายสมณฉันท์. Jadi yo nok สมณฉันท์ Yahudi. Jadi yo ore Greek yo. Tapi yo tu nok baik nge ore Yahudi. Tapi yo ado kisoh pelik sikit di sini. Ha, kisoh pelik bek mano ni. Jadi maso Bartilimus ni, Bartilimus ni yo ado kisoh masyhur. Jadi di masyhur lah kisoh ni. Iaitu gapo dio? Rajo sendiri sakni tu, Rajo Batirimus ni sakni, yo raso nok nikoh atau raso kene kepado cucu yo deh. Anok sedaro yo. Yo anok sedaro yo deh. Anok sedaro yo baik come do'oh-do'oh. Pah anok sedaro yo pun kene kok yo. Hok perempue pun raso kene kepado rajo ni, nok piyo lagi dak kene kok rajo deh. Mako Batilimus ni tu, Batilimus yo tahu kato hare, tok leh nikoh lah. Dan ore Yahudi pun hare bendo ni. Deh. Jadi yo duk pokong Yahudi pun yo nok wak gano. Jadi yo panggil Nabi Yahya sakni. Yo mari yo suarak yo panggil Nabi Yahya. Yo Nabi Yahya nge Nabi Zakaria, Nabi Zakaria yo tuo doh. คนแก่ คนเฒ่า คนเฒ่า doh. Tuo doh Nabi Yahya, wek werung lagi. Lo ni duk wek puluh-puluh, 30 tahun wek tu yo deh. Mako yo panggil Nabi Zakaria, Nabi Yahya. Isa yo dak panggil yo, sebab yo kiro tu nok buat you tu, duo ore ni nok buat you. Deh. Mako Batilius ni tu panggil Yahya mari. Panggil Yahya, royak ko Nabi Yahya lah. Nabi Yahya tu, demo tolong fatwa sikit lah. Kato buleh ni. Ore Yahudi buleh nikoh denge anok sedaro. Deh. Yo suruh Nabi Yahya. Jadi Nabi Yahya ni ore yang betul benar denge Allah. Jadi Nabi Yahya ni ore yang bahai taubat kepado Allah, ore yang bahai menangih, ore yang bahai baik. Deh, setengoh riwayat deh, setengoh riwayat, wallahu a'lam mace mano. Setengoh riwayat kato hari tu koh Nabi Yahya koh budok-budok tu deh. Koh Nabi Yahya budok-budok tu, ayoh cari dak temu 3 hari. Cari dak temu 3 hari tu, ayoh yo Zakaria. Anok gi mano ni? Cari, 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 cari rato. Sapa hari ketigo temu di kubur. Temu di kubur. Sebab apo? Duk nangih di kubur. Gali lube, lepah tu duk menangih di kubur, ingat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ni adalah satu riwayat. Dan satu riwayat. Itu adalah ore yang betul benar denge Allah, iaitu Nabi Yahya alaihissalam. Apabilo Rajo Herodus, Rajo Batilius, mohon balik deh. Batilimus, Rajo Batilimus ni tu, deh, suruh Nabi Yahya fatwa mari, kato buleh nikoh denge anok sedaro. Anok sedaro pun buleh nikoh nge pok sedaro. Mako di situ Nabi Yahya royak kato, buleh rajo. Deh, buleh. Tapi syarat dio keno panggil esok, panggil semuo puok ore kapung semuo. Mari duk hipung pak tulo, aku nok buleh pakat kaliguh lalu. Buleh ikle kaliguh lalu doh. Tu deh. Oh, rajo napok itu, raso mace. Oh, tak apo ni, royak. Pakak gi ore kapung, suruh mari hipung satu tepak. Mari hipung satu tepak noh deh. Mako di situ apabilo Nabi Yahya tubik, mako Nabi Yahya pun royak deh nasihat apo semuo dan pakak ikle kato hare nikoh di antaro anok sedaro denge pok sedaro. Hare selamo-lamonyo. Dan begitu jugo hare perkaro ni adalah perkaro yang jahat. Oh, jadi apabilo Batilimus ni tu dengar, Rajo Batilimus dengar tu, gano Nabi hak lang yo bendo-bendo, wak yo punoh muko bih. Sebab ore dengar rama, aku tujue nok panggil hipung mari, nok wi hala, kaba-kaba gi pehare. Bagaimano Yahya ni? Di situlah Rajo Batilimus ni tu dak nok ok tok leh. Mako lepah pado tu, sang suruh ore gi สังหาร, bunuh Nabi Yahya alaihissalam. Setengoh riwayat tu ore hok sang tu, iaitu perempue ni tu, perempue hok nok nikoh denge rajo ni deh. Denge yo cabar, yo kato, "Aku dak redo kok mu, wahai rajo." Wahai rajo tu deh, iaitu Batilimus ni tu deh. Aku dak redo lepah pado ni, sehinggo mu mek palo, kepalo, หัว Yahya dan mek daroh yo mai tok rape tu, baru ku redo. Oh, deh. Baru ku redo. Iaitu ore perempue raso sedih. Nok nikoh denge rajo tok sir nikoh. Deh. Mako itu yo sedih, yo suruh rajo itu. Denge sebab yo nok royak apo tu? Kalu mu wak itu buleh, makno kato mu kasih kok ku sungguh, wahai rajo. Wahai rajo deh. Mako rajo pun gi bunuh deh. Bunuh Nabi Yahya ni, setengoh-setengoh royak tu bunuh denge raji. Wah, kah, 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 raji, beloh duo deh. Dan bukelah sekadar bunuh Nabi Yahya sajo ni. Bunuh sehinggo ayoh yo Nabi Zakaria pun keno jugok. Setengoh riwayat hok masyhur, Kato sapa-sapa ko ayoh Nabi Yahya pun keno raji dan keno bunuh jugo. Insya-Allah kito akan royak secaro detailnyo hal Nabi Zakaria, Yahya dan Isa sekali lagi, sebab hal ni baik nok royak hal Palestin. Ati sungguh nok royak wilayah. Nah, ado kisoh banyok lagi pun deh. Cumo kito royak hal Palestin deh. Deh, jadi Nabi Yahya ni mati yo umur 30 tahun. Ha, mudo lagi lah deh. Ha, Imam Nawawi pun taro-taro ni gak deh. Mako mati umur 30 tahun. Jadi lo ni kubur hok Nabi Yahya ado lagi ni. Ha, dak tahu. Dia itu di mano, masjid di Dimasyq, masjid di Damaskus. Ha, masjid di situ. Sebab apo tu? Sebab Nabi Yahya ni Tuhe ata gi dakwah ore dari Syria ngan ore Jordan. Neh, ore Jordan neh. Ha, tu tapi yo dak, dulu yo dak bagi tu. Jordan ngan Palestin ni hok tulo, hok tulo tu. Baru bagi yo. Jordan suku, Palestin suku lah ni. Hok sungguh yo, Al-Qudus dan Palestin tu duo tu, duo. Ha, Nahrul Urdun tu yo masuk le Palestin semuo tu dulu deh. Ha, deh. Pah tu lepah doh tu, apabilo Nabi Zakaria keno bunuh doh dan Nabi Yahya keno bunuh, mako tinggal sore nabi gi daripado ore Yahudi, iaitu Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa duk lepah pado tu berlaku gapo ngan Nabi Isa? Nabi Isa keno bunuh serupo ngan Zakaria dan Yahya dok? Ko lagu mano, ore panggil lagu mano nasib hok Nabi Isa alaihissalam? Bagaimano hok kito duk biaso dengar kato, Allah Subhanahu Wa Taala akak Nabi Isa, sebab apo yo akak dan piyo hok nok bunuh Nabi Isa hok sungguh? Insya-Allah kito mai dengar le kisoh Palestin episod ni, insya-Allah, iaitu semaso Nabi Isa dan selepahnyo. Nah, Nabi Isa dan selepahnyo. Hari ni sekadar ini dululah. Insya-Allah apo yang silap, yang salah, itu adalah daripada saya dan hawa nafsu. Apa yang betul, insya-Allah terimalah. Itu adalah daripada ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini sekadar ini dulu lah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. رسالات تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا، ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. هات الكف أيا مسلمنا، لا تغرق فالدنيا زوال، فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإدلال. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإدلال. وإذا أشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال، لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها قد طال، مهما الشر بها قد طال.